Okoboria nigo kwabwatukirwe anene gochia ase egesaku kio mugusi ekenyare koba kegoswa ime yesaiga yo mugusi na gukwananirio girimo anene okomusira Daktari Fred Matiang'i ase ganga yaye yokorigia ekerogo kio borai bwense ya Kenya ase omwaka wechiri 2025 muri kio Tofat Gadi Gisemba nabakagotwariganiria oroboti oruo. Ababwatani b'ekiama kia UPA kurwase kaunti ya Nyamira bakorawa no regional coordinator bwa Rugongo rwa Nyanza James Nyakangi, omo chief coordinator bwa kaunti ya Nyamira John Moriasi na baigo Philip Ruaru oyore omunyakirugo bwa kiama ekio kurwase bunge ya North Mugirango egati ya bande nigo besokirie na kuboria omugusi bwensi kwebwatirania ne kiama ekio anene ekera matuko agendrete koberange erio obochori bwa mwaka wechiru 2022 gochie gokoreka. Epati ya UPA nere pati emanyire gusii ne chinsemo chinde na ndete gotebia abantu ba mintaba gusii na this time moinyore nonya no bochori twakorete moisonde oyo minto mosike Matiang'i oyo koborio president. He was supporting epati ya UPA nere pati ya correct zoning ekobaini gusii turi no mogoko mune sana yango teyo anzo baminto gusiga na intwe ntutagete go tware pati yeito una abantu bande bawo matakarwa bawo karonzo bantu bose babo gachagwa babo natembea babwate chipati cyabo kuru chinga cyinse mu cyabo na intu buna bagusito teyo tware pati yeito kuru gusi eri na intu toro mu gusiyo mugima ekero national keki kubaguga ari Nairobi ekero national keki kubagwa yatoka na bagusina baruwe barengente ekemo na intu twanyore keki yeito buno mugusi korengana na babwatani abaiga ebatebire barabo puna UPA nigo barachie kugenderera komwa amagoro Dr. Fred Matiang'i ase ganga yaye yokorigia ekerogo kio borai bwense ndade go saba bono abaminto bose bagusi na barai bose engaki aere erito go support ebisaku binde kora bolinda abantu nga orarua oende sigisi na UPA oboli chikura no akeru na kibono indu togocha twaleta ebyama byebisaku binde mara twaleta UDA twaleta gose no ODM twachikoleta gose Wiper ne byama binde gocha lakini indu tokwenda so bali mbato maeti warembo na Matiang'i nera togo support paka yesairane asobo iko bwense osema na kumateba no togo kwera kya nero omwana oito moronge iga okorigere rubune baga ye wiki no togo kwere Tiang'i yaroche paka yesairane chingaki echecho nigo bagendreire gosemia baria batarairikia buna baki chikura goigumore bago tosiereri nga gusindo bwati chikura abagusi tora abange sana abagusi tora abange Nyamira yoka ndobwata abagusi ange 1,000,000 egendo yoka totarakora nokobwata chikura okonyora nga chikura tobwate chijeni simbara bwata chikura tigaba iboke aso bonge babwata chikura bospi na Kisi County nebwata ange 2,000,000 abanda abo bono bagwaka 700 abande mbara bwata chikura tigatosemani boli oyo mino ngaki nobwate kura nobwate kebande 2027 korugusi torosi 3,000,000 na wote wamekubali Matiang'i wetu Hinko reporter Getembe kuraiga magacha manene ye kiama kia UPA ayagutuka gesore ime ye ward ya Township West Mugirango kaunti ya Nyamira Jefat Gadi Gisemba.